nama saya Siti. Kemarin kan sudah kontrak waktu dengan Bapak ya. Di sini saya akan melakukan pendidikan kesehatan tentang PPOK ya Pak. Dan nanti saya akan mengajari Bapak tentang cara batu efektif yang benar ya Pak ya. Apakah Bapak bersedia? Iya. Baik, kalau bersedia saya akan melakukan pendidikan kesehatan terlebih dahulu ya Pak ya. Ini pempesnya. Bapak tahu apakah itu PPOK? Ya. Sejumlah gangguan yang mempengaruhi pengeluaran udara dari dan keluar paru ya Pak ya. Penyebab PPOK itu ada merokok, polusi, obat-obatan, alergi, dan genetik ya. Apa sih itu tanda gejalanya? Ada dada terasa sesak Pak, terus mengi ya Pak ya, sesak, batuk dan batuk berdahak, nadit cepat, terus pernapasannya tuh lambat ya Pak ya. Bagaimana pelaksanaannya? Ada pencegahannya itu menghindari rokok dan menggunakan penutup hidung. Kalau Bapak itu menggunakan penutup hidung. Terus menghindari lingkungan yang ada polusi ya Pak ya. Terus pengobatannya itu sendiri ada minum obat yang secara teratur ya Pak ya. Bagaimana perawatan di rumah yang bisa dilakukan? Ada minum air putih yang hangat dan minum air putih biasa yang cukup supaya tidak terjadi dehidrasi ya Pak ya. Dan bisa sekretnya itu encer ya Pak. Terus ini yang saya lakukan, nanti ada batu efektif dan saya akan mengajari Bapak tentang bagaimana cara batu efektif yang benar ya Pak ya. Apakah Bapak bersedia? Baik, kalau bersedia saya ini banyak Pak ya. Nah, ini saya akan melakukan bagaimana cara batu efektif yang benar ya Pak ya. Pertama, Bapak minum air hangat dulu ya Pak ya. Hangat Pak. Terus saya akan tangan ya Pak ya, pakai hand sanitizer. Saya akan melakukan saya nak ajarkan tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan Pak. Nah, 3 kalinya tarik nafas, tahan, terus keluarkan, batukan ya Pak ya. Tarik nafas, tahan, batukan Pak. Nah, Pak, saya sudah melakukan batu efektif. Baik Pak, saya sudah melakukan batu efektif. Nanti kalau Bapak batuk bisa dilakukan itu ya Pak ya, tadi ya Pak ya, yang saya ajarkan tadi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.